Ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu n'iterambere rusangi n'umutekano bufadikanije n'ishirahamwe ry'abagenzi b'abanyamerika American Friends Service Committee baratanze ibitungwa, ibikoresho vyo gushona hamwe n'ibikoresho bifasha kuvomera imirima ku makoperative atandukanye yo makomine ya Giheta, Gitega, Akebuko na Gishubi ahurikiyemwo abakenyezi n'abigeme bafise amikoro make hamwe n'abagendana ubumuga butandukanye. Kw'igenekerezo rya 15 Gitugutu ico gikorwa cabereye muri komine ya Giheta aho koperative zibiri arizo zaronkejwe ingurube zine, impene zine n'inkwavu 10 kuri buri koperative. Muri komine ya Gitega naho hatanzwe imashini zitatu zo gushona kuri koperative Turwanye Gusega isanzwe ihurikiyemwo abagendana ubumuga n'amikoro make ikorera muri quartier ya Magarama. Kuri uwo munsi nyene muri komine ya Makebuko naho koperative zibiri z'abarimyi, imwe irima amatunda iyindi nayo irima irengarenga, zararonkejwe imwe imwe ipompo yo kuvomera hamwe n'ibindi bikoresho bifasha kuvomera, arozwari 10 10 kuri buri koperative. Kw'igenekerezo rya 16 Gitugutu 2024 naho muri komine ya Gishubi koperative Hindukira Wibaze yo muri komine Gishubi ihurikiyemwo abigeme n'abakenyezi yaronkejwe imashini zitatu zo gushona. Abajeje intwaro muri ayo makomine yose yaronkejwe ibikoresho barashimye iyo ngabire yatanzwe n'iryo shirahamwe abagenzi b'abanyamerika, bongera basaba abaronkejwe ivyo bikoresho kubibungabunga kugira ngo bashobore gutera imbere ndetse bazonafashe n'abandi. Ikindi basabye nuko abo bahurikiye mu makoperative bokorera mu runani bakongera bagafata ivyo bikoresho nk'ivyabo. Bavuga nti ivyo bitungwa mugiye kuronka rero ni ivyanyu, murabifata nk'ivyanyu, ejo bibateze imbere nyabuna, tubone mwisununuye, tubone hari icahindutse, turonke muronke amase mutabire. Uyu muntu atabiye ntibikunda, sivyo? Hama natwe nitwashika zikagurishwa, turonke iyo tagisi yinjire muri komine, niryo terambere riva ku mwenegihugu rikagira ane Rikamusubira. Rikamusubira, zonge bibasubireko rero. Hanyuma rero nagira ndangize kumbure ntanga impanuro kuri iyi koperative ihejeje gushigikirwa uno munsi. Ngira banywanyi ba koperative, murabona ibikoresho murosi bari babibabwiye bati ibikoresho ni vya koperative. Muga turakunze kubona amakoperative amwe amwe ibikoresho aca ajana ku isoko agashora, canke umwe muri bo akiyomba akagurisha kimwe canke bibiri. Ibi bikoresho rero ni ivyo kwiteza imbere, mubivyaze umusaruro. Nk'uko mwavyumvise kandi twavyumvise, ni ukuri muzobifate nk'ivyanyu. Kurya ufata umwana w'iwawe, mubifate kurya nyene. Ntimuzovuge kwa kundi bavuga ngo ni vya leta, ngo canke twabihawe na nande. Mumenye ko ari ivy'iwanyu, kuko ibizovamwo vyose bizoteza imbere mwebwe. Kanatsinda ndizeye yuko muzobikora neza, kuko n'ibindi mwariko murabikora kandi mu buryo bugoye. Ubu rero twumvise ko mugiye kwagura imirima kuko muraronsa ibikoresho, kandi muce mugenda muhimiriza n'abandi bakiri inyuma, mubigisha ingene nabo bovuka bakaduga, kugira ntihagire n'umwe asigara inyuma mu iterambere. Kandi ndazi muzobishobora. Mwumvise ko mutazoba abasatuntu twanje, muzobabwira ati reka namwe mukore, muje harya mukore, tuzobatiza, hama mureke nyene babikoresha hamwe tuzokwisanga aho mutumbereye twese duhashika tukanezerwa. Hama nkaca nsaba abatware bari ngaha muzobafashe cane gukingira ivyo bikoresho, kuko hari igihe bobafata nabi. Namwe ko mwabibonye tugira amahirwe, muce mubwira abo mukorana kugira muzobafashe kubikingira, mukinga abasuma ntibabibibe, ko turazi ko abanka iterambere barahari, ariko tugiye hamwe twese ndazi ko bizoshoboka. Waserukiye ishirahamwe American Service Friend Committee, Gahungu Kennedy, nawe yasavye abo bahurikiye muri aya makoperative yafashijwe gukoresha ivyo bikoresho ico vyagenewe no kubivyaza umusaruro kugira ngo ntibamaramaze ababibasabiye. Hama bifashishe n'abandi bakenyezi, ndetse mubabere n'akarorero, bitume ata mukenyezi ashobora guhura n'amabi mu ngo canke mu kibano, bitume n'urya agendana ubumuga nawe ashobora gutera intambwe akiyumva ko ari mu bandi, na cane cane ko mwabashize hamwe muri mico itandukanye. Rero nobashimira cyane, ndabatera n'intege ku kubona mwaciye mufata iya mbere mukabishyira mu ngiro, kuko si bose babishize mu ngiro. Hama rero kubera mutayaza amasigara cicara, murabona ko nabo baciye bayifata nka nkama kugira bashigikire. Rero nkaba nshimira cyane ubushikiranganji ingene tumaze igihe dukorana, kandi n'ubu tukaba tukibandanya dukora, haba kuva ku rwego rwo hejuru gushika ku mitumba. Nkaba novuga ati ndanezerewe cyane kubona ubushikiranganji buriko burashira mu ngiro ibyo bwiyemeje byo guteza imbere abenegihugu. Namwe nkaba ndabasaba, ni ukuri, ntimuze mumaramaze abantu bo mu bushikiranganji, natwe ntimuze mutumaramaze. Ejo canke hirya ejo nkazoca ngaha canke nzananye nanje n'abo dukorana bantumye, tuzoca kuri urya ajejwe umutumba canke chef de zone canke uwundi, ce tuza hajya. Fukame Sabe Anosiate, aserukira ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano mw'ishirahamwe ry'abagenzi b'Abanyamerika, yamenyesheje ko baje gushitsa ivyo bemeye. Yasavye abanywanyi b'ayo makoperative gukorana umwete kugira ngo baduze umwimbu, ndetse bongere banabungabunge iyo ngabire baronkejwe, kuko izotuma bashobora kwikenura. Yari isango twari tuje gushitsa ico twari twabemereye. Rero nk'igisabo, muze mudufashe mubibungabunge, kuko harya ibintu by'ishirahamwe ntivyoroshe, ariko birasaba kwitanga bidasanzwe. Kenshi iyo abantu basangiye ibintu, cane cane ibyo bahawe na leta, bashaka kubifata uko bashaka, bakabifata nabi gusumba ivy'iwabo. Ariko turashaka ko izi mashine muzigira iz'iwanyu, muzibungabunge nk'uko mubungabunga iz'iwanyu. Igize ako akagorane igira, uyikoreshe nka kurya ukoresha iyiwanyu. Hanyuma ikindi twobasaba, tubasabye urukundo, kuko mudakundana ntivyokunda ko mukoresha ibintu musangiye. Ntimube nka wa wundi yabitswe itaranto akayisubiza kurya itungutse na kimwe. Mubikoreshe vy'ubuntu tubibazaniye kugira ngo mwisununure, ntimugume hahandi, bigwire, ariko namwe mutere n'imbere. Eka nabo barongoye amakoperative bafashe amajambo, nabo nyene baragaragaje umunezero bafise, bongera barashima abitanze batiziganya bose kugira ngo ico gisabo cabo cumvigwe. Baciye bemera ko bagiye bakora batiziganya, ndetse bakorane n'umwete kugira ngo bagwize umwimbu. Si umunezero mwinshi cyane rwose kubona abavyeyi nk'aba batugendeye. Turashimye rwose rwose ku gafashanyo mwadushikirije, muriko muradukorera, tuzobisagize na babandi bagenda mw'ibarabara bataranyugwa ngo baze natwe ngo tuje hamwe. Nk'abo barankundiye, barumvise iciyumviro canje nababwiye, baracumva, barabona ivyo dukora, n'aho bari ku gakoko, n'aho muri izo mashini, ivyo byose bamaze kuduha, baramaze bonyene, baramaze kubona ico kibamariye, barabibonye cyane. Rero twebwe ntitwokonona iki kintu, kuko ubu vyitwa ko ari umugabo wacu, amamashini n'umugabo wacu, turarya nta na kimwe, ntaco babura. Ego, mugabo murabona ibintu biratandukanye. Ego, izi mashini ni nziza cyane rwose, kandi ziradufasha cyane. Jambo je novuga nako gukenguruka, nkengurukira mwese turi kumwe muri kano kanya, abatugemuriye, bariko baradushigikira, nabo mwashoboye n'abashoboye kubaha ako gatererano. Ngashima nabo bose baje kudushigikira muri kano kanya. Nagire nshime mvuga nti twebwe sinovuga ngo ndiyemeje, mugabo sinoreka gukenguruka mvuga nti tugiye nka je ngiye kugura inguvu gusumba uko nahora, kugira ngo na cane cane tuzoteze isoni musitanteri wa komine Makebuko, na mwega abashitsi mwongera mukagira aho musaba. By'ukuri tuzokora haboneke ivyamwa bisumba uko twahora. Nibaza ko duteza imbere komine yacu, ndetse n'intara n'igihugu. Dukora ibikorwa bizana amakori, dukora ibikorwa biha akarorero abandi, urundi rwaruka n'abakenyezi n'abandi, ndetse n'abashinga abantu bavuka komine bose babona ati abarya bantu bari ku kivi, barafashijwe n'abantu baje babagana hamwe. Babona ati twarose ibikoresho, turiko turakora, twara dukorana rirya ata muntu aradutera intege. Nibaza ko izi ntege muduteye zizodufasha gushika kure. Nobemera yuko tugiye kugira intambwe iruta aho twahora. Nongera ndabasaba nti nejo mukabona abandi bari nico botwunganira, ntimuzotwibagire, mugire muti barya twarabafashije. Ahubwo na cyane cyane nusaba ko mwotuvuga nk'uko mwadusanze. Natwe ico novuga ni uko natwe tugiye kwivuga by'ukuri. Tugateza imbere komine ndetse n'umutumba, ndetse n'igihugu kikaharonkera akoyokwe, n'ikibano kikaturahura kw'akarorero, ndetse n'ayandi makomine, ndetse n'izindi ntara. Twege icyo tubemereye, tugiye kugira ingufu. Turashimiza intege muduteye. Kandi n'abafasha bacu barabinezererewe, kandi nta munyu bakenya, nta mavuta bakena. Twe turi mu muryango wacu usanga twifashe, turatunze n'udutungwa mu miryango yacu, kandi n'abana baja ku ishuri bitagenda bitagoranye. Hama kugira ubwoba ngo ibikoresho ngo tuzobirya, yo uyu niwo mwuga wacu, niyo suka yacu turimisha. Wewe wogira isuka mukazoja kurimisha iki? Oya, tuge turashima. Mu majambo make, twebwe mw'ishami iwacu turashize, twafatanye mu nda kandi turashigikirana kweri. Nta n'umwe agira ikibazo ngo tuhe kumufasha, turatererana hagati yacu, kandi no kugemuranira hagati yacu turagemuranira kweri, kugira twunge ubucuti dufitanye. Hama turabakengukiye banyakuba mwaduteye itera kuzana bino bikoresho, kandi twongeye tubasaba n'abandi atari nkatwe muzobatera iteka, kuko muri komine Gishubi hari abigeme benshi n'abakenyezi benshi baba bafise ibibazo, nabone muzobatera iteka nk'iri muduteye. Nibwo turabakengukiye.